Нӕ республикӕйы хъӕды хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой хъӕдты санитарон куыстытӕм. Уыдон бӕрӕг кӕнынц ӕмӕ нысан кӕнынц зӕронд ӕмӕ ӕрдӕгхус бӕлӕстӕ ӕмӕ йӕ галиутӕ ракалын кӕмӕн хъӕуы, уыдон. Ацы хъуыддаджы ис уыдон ракалыны дыууӕ методы. Сӕ иу у хъӕды хицӕн территори бынтондӕр ссыгъдӕг кӕнын, иннӕ та ранӕй-рӕтты уый зӕронд ӕмӕ хус бӕлӕстӕй ссӕрибар кӕнын. Ныртӕккӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕ кусынц хицӕн бынӕтты санитарон куыстытӕ бакӕныныл. Уый тыххӕй специалисттӕ зилынц ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц ракалинаг бӕлӕстӕ, уый фӕстӕ управленийы уыцы зонӕнтӕ адӕтдзӕн, бадзырдтӕ сын цы амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ организацитимӕ ис, уыдонмӕ. Индивидуальный предприниматель ис. Мӕ нӕхицӕн нӕхи сӕрмагонд нӕй, фӕлӕ уыдон райсӕм бойдан лесосеко, кадр мӕксӕн хицӕн кӕнын бойдан, кӕд. Номер кӕд мӕ спринимода кӕнынч, шосо шолг эде кубометр кумӕ кӕнуй ви, мӕ шол балосро кӕнуй. Мӕ спринимод кӕнч, мӕ стефӕстӕмӕ кӕд сыздовод кӕнынч, хӕвдун ро кӕнын бойданч, мӕ сыздовод кӕнын бойданч. Санитарон куыстыты рӕстӕджы хъуамӕ хӕссӕуой ӕмбӕлон домӕнтӕ, цӕмӕй хъӕд калыны рӕстӕджы ма бахъыгдард уой иннӕ бӕлӕстӕ. Уымӕй дарддӕр ма фадат уӕвгӕ сын сӕ бынаты ныссадзой ногтӕ. Ацы куыстытӕ сыххӕст кӕнынӕн ис цыбыр ӕмгъуыд, ӕмӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа, цалынмӕ артгӕнӕн сезон нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Елена, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.